Mi rumannan felis meinta, felis sabat. Dios bendiciona cada un di nos. Awe meinta un sabat mas cu Dios a permiti nos riba cara di e tera aki den trankilidad. Awe meinta nos lo studia pasa den un tema sumamente importante. Nos haci un palabra di oracion. Danki Tata un bia mas pa bo gracia y bo misericordia. A yega momento ku bo palabra ta bai wòrdu habrí. Mi ta roga presensia di bo Santu Spiritu. Laga bo Santu Spiritu papia atraves di mi lepnan, i bo Spiritu Santu move riba kada alma ku ta aki presente i duna klaridat di bo palabra i riba tur kos pa nos por entregá tur na bo. Mi ta pidi i ma danki ku pordon di nos pikánan den nòmber di Hesus. Amen. Ok. Mi rumannan, Hopi cayente. No brea nan di cu mi kita e bachi. Tempo ta cabando. Naturalesa ta papia, situacionnan di e mundo ta mustra cu tin algo ta bay pasa, no ta berdad? Nos tin e palabra di Dios Den nos man kaminda e Palabra di Dios ta papia tur kos na nos, indikando nos ku Hesus ta bai bin. I nos nos mester ta prepará pa e gran momentu aki. Miéntras ku nos ta preparando, studiando e Palabra di Dios, tin un trabou ta tumando lugar kaminda e angel di Dios ta pasando ta seyando. Nos kada unu personalmente sabi ken nos ta. Na berdad, nos sabi precisamente ken nos ta pasobra Dios ta papia cu cada persona personalmente. Ya, Dios ta papia cu nos ta pa nos por somete nos mes na Su boluntad, na Su Palabra. Tin momentonan cu no ta facil, tin momentonan bo ke keda den bo sistema, pero e Palabra di Dios ke kibra bo, haci bo manso y humilde pa bo keda sumiso bou di e man di Dios. Na berdad, Dios ta na control apesar di tur cos, pero un realidad ta cu Hesus ta bay drenta. Mi rumannan, loke cu ta pasando, segun cu nos ta ban analisa e Palabra di Dios awe mainta, e ta bisa nos, Yes. Mi di ku Dios kiko mi bai papia na iglesia. Despues ku mi haña e yamada, Señor a mustra mi e kapitulo aki mes. M'a bringa hopi kuné. Pasobra tin kos ta mi ke papia. Pero ora Dios duna un mandato, ta Dios ta su palabra dun'é. Ta bèrdat? Anto ta wòrdu bisá na nos pa nos studia e kapítulo nuebe di Ezekiel. E palabranan aki lo kumpli literalmente, i sinembargo e tempu lo pasa i hende lo ta drumí. Anto kaminda ta kapta mi atenshon e ta bisa, Nan ta ninga di humiyá nan alma i kòmbertí. Dios ta hasi su trabou riba kada persona individualmente. E spiritu di Dios ta papia ku nos, ma usa e palabra nos sabi bon bon ken nos kada unu ta. Ya, nos por fingi dilanti di hende, pero dilanti di Dios nos no por hasié, pasobra tur kos ta abrí dilanti di Dios, no ta bèrdat? Anto e ta bisa, e manera ku e ta bisando aki, e palabra lo kumpli literalmente, sinembargo e tempu lo pasa i hende lo ta drumí, nan ta ninga di humiyá nan alma i kombertí. Esei ta buta mi pensa hopi. Dikon e ta buta mi pensa hopi? Pasobra Dios ta spierta, anto ora Dios ta spierta, E ta duna bo konvikshon personalmente ta pa bo arepentí i kombertí. Pero e hende ta ninga di repentí, ninga di kombertí. E ta ninga di bira, e ta preferá di sigui den su sistema anto trata na fingi. Ku ta sumamente peligroso. Mi rumannan, nos ta deal ku salbashon. Eternidat ta abriendo. Kristu Hesus ta bai bin. E tempu ta pèrta, diabel a aliñá su hendenan kaba, mi rumannan, pa bini kontra di e yunan di Dios. Sea bo ta kere òf nò. Ya? Anto ora nos ban analisá e kapítulo aki, e ta mustra nos den Ezekiel nuebe, versíkulo dos adelante, e ta bisa lo siguiente, I mi a mira seis hòmber a bin for di direkshon di porta di e porta di ariba, ku ta keda kara pa nòrt, kada un ku su arma di destrukshon den su man. I entre nan tabatin un hòmber bistí na paña di lino, ku un estuche di ku kos di skibí aden mará na su hep. Nan a drenta i a bai para banda di e altar di bròns. El a mustra mi e hòmbernan ku a bini, anto tin unu spesial meimei di nan tambe, ku un estuche na su hep ku kos di skibi aden. Anto e tin un trabou spesial ta hasiendo. E angel ku ta seyando nos no ta mir'é, pero e konosé kada un di nos personalmente. E ta hasiendo un trabou spesial hasiendo notashonnan. Dios ta papia. Tin momentu ta mi so, Dios ta papia ku mi asina fuerte ta pa mi bira someté na dje. Anto ora mi sigui analisá, e ta bisa na versíkulo tres, I el a yama e hòmber ku tabata bistí na paña di lino i tabata tin un estuche ku kos di skribí aden mará na su hep. Mandato wòrdu duná, el a yam'é. Anto e ta sigui bisa na versíkulo kuater, I Señor a bis'é, Pasa dwars dor di e stat i dwars dor di Jerusalèm. Ora el a bis'é dwars dor di e stat, e stat ta representá e mundu, Jerusalèm ta representá e pueblo. Pasa dwars dor di e stat i dor di Jerusalèm. Dikon e mester pasa dwars dor di e stat i tambe dor di Jerusalèm? Mi rumannan, awe tardi nos tin un trabou pa bai hasi. Un trabou di bai repartí e obranan di Dios pa pone nan den e kasnan. Promé ku nos kontinuá, mi ke bisa algu hopi importante akinan. Dios ta forwak di kada un di su yunan awe tardi akinan. E sol lo por ta kima, e sol lo no ta bai kima ménos. Segun tempu ta kaba, e ta bai bira mas fuerte. Anto nos tin ki determiná pa bai pasobra ami ke bai kas, ami sa ku abo ke bai kas. Aki no di nos. No ta bèrdat? Anto e obranan aki tin ki wòrdu pone den e kasnan. Si nan rechasá bo mes, zòrg pa un dje obranan ei kai den e brievenbus mes. No keda sin pon'é. Ya. Dikon no keda sin pon'é? Pasobra Dios ta hasi su trabou. E angelnan di Dios ta hasi nan trabou. Anto loke ku e angelnan di Dios ta hasi, Dios ta hasi. Ora e obra e wòrdu poné den e kasnan, no wòri ku nan ta bai les'é. Importante ta e mester ta den e kasnan. Anto ora e ta den e kasnan, Señor ta hasi pa nan bai den e obranan aki. E hende por ta riku, e por ta ken ke ta. Ta sosodé algu den su bis, den su bida ke ta buska solushon, Dios su spiritu ta gui'é den e obra ei. Anto Dios ta yama nos awe tardi pa nos tei, nos tur ta kinan masalmente. No bin ku esküs. Si no bini, ban repartí e obranan aki. Anto Dios ta sigui papia, El a duna e mandato pa e e hòmber pasa dwars dor di e stat i dwars dor di Jerusalèm. Anto ora nos sigui analisá. I pone un siñal riba frenta di e hòmbernan ku ta suspirá i keha pa motibu di tur e abominashonnan ku ta wòrdu hasí den dje. Wou! Tin algun hendenan ku ta sinsero, ku ta ku tin temor di Dios, ku ta respetá Dios su Palabra, ku ta someté na Dios su Palabra sinseramente. Tin algun tin e Palabra di Dios pero nan no ta someté na Dios. Tin kristiannan pa nòmber, tin kristiannan di kurason. Ta bèrdat? Anto kiko ta pasa? E angel su trabou ta, e hòmber aki ku ta e angelnan, un di e angelnan, su trabou ta pa pone un siñal na nan frenta, ku ta sumamente importante, mas kisas si tempu permití nos ta bai mira presis kiko e ta. Ora e bisa pone un siñal na su frenta, Dios ta traha ku nos personalmente di tal manera pa bo bai bira e hòmber i muher, e mucha hòmber i mucha muhé ku ta ku ta revelá e karakter di Kristu riba kara di tera. E Palabra di Dios, Kristu ta bai dominá bo di tal manera, ya, bo hasinan ta bai reflehá e Kristu ku bo ta sirbi. Anto e ta bisa, Dor den dor di e stat, mi rumannan tin hòmber i muhernan eifó ku ta yunan sinsero di Dios. Ainda nan, Dios no trese nan aki den, pero nan ta yunan di Dios. Dikon? A base di e obranan di Dios ku Dios ta hinka den e kasnan, hopi di nan ta kombertiendo. Hopi di nan ta lesa nan, hañando e informashon, nan ta kombertí, nan ta biba bou di temor di Dios. Ta yega e momentu ku Dios ta yama nan pa bini meimei di e pueblo. Anto Dios ta sigui muska nos akinan. Òrdu a wòrdu duná pa pone un siñal riba ken? Riba esnan ku ta suspirá. Ya, esnan ku ta suspirá i kera pa motibu di tur e abominashonnan ku ta wòrdu hasí den dje. Nan no ta di akuerdo ku e kosnan kontralinan ei. Nan no ta di akuerdo ku e maldat. Nan ke biba e boluntat di Dios. Anto ora nos ban sigui analisá pa. Apesar di tur esei, Dios ta keda na kontrol. Ya, e tempu ta pèrta, e tempu ta sera, maldat ta dominá mundu di tal manera ku ta spanta hende. No bèrdat? E mundu aki ta parse ke ta wòrdu entregá den man di diabel. Ota ku e kèns mi ta mira. Organisacionnan mundialmente practicamente mi ruman si nos mira con maldad wak bo ta kere cu ta hende mes deliberadamente asina aki ta plania maldad pa haci maldad. No ta berdad? E cos aki ta pasando. Anto algo mester sucede. Anto e loke cu mester sucede Cristo mester drenta. Anto si bo ta un dje yunan di Dios ban haci pa Cristo drenta pa caba. Ban evangelisá, ban spièrta, mi rumannan. E mundu akí por tin su kosnan dushi, pero ta parse ku nada no ta dushi mas. Òf ta ku e kens mi ta papia? Ora nos sigui analisá, ma na e otronan el a bisa pa mi tende, Sigui su tras dor di e stat i dal mata. No wak nan ku duele, ni spara nan tampoko. Dios ta kruel? No. Dios ta keda un Dios di amor. Pasobra Dios ta duna oportunidat tras di oportunidat pa nos bini arepentimiento, pa nos kombertí. Pero hopi bia den nos terkedat nos no ke bira. Nos ta sigui den nos kondishon. Anto ta yega un kaminda ku grasia ta terminá. Apesar ku mi ta keda den mi terkedat, mi ta prosperá tambe. Anto hopi bia mi ta mira e prosperidat ku mi ta prosperá, Dios ta bon ku mi. Mi rumannan, Dios ta bon ora nos ta someté na e Palabra di Dios di bai den direkshon di Dios manera e ta indiká. Hopi bia nos ta trapa Dios, pone Dios un banda pa hasi nos mes wel. Anto bo ta bo ta progresá tambe bai dilanti. Anto bo ta kere ku ta e práktikanan ei bo tin hiba pa tin éksito. Bo ta bai haña bo ku sorpresa. Dios a laga su Palabra i su konsehonan di spiritu profesia ta pa dirigí nos den e liña ku nos mester ta. Tempu ta kambia, tempu ta bira modernismo. Nos ta bisa sí, pero e tempu a kambia, e tempu no manera ántes mas, bèrdat? Mi ta kontentu ora mi tende asina. Pero e Palabra di Dios a keda mesun palabra ayera, awe i semper. E obranan di spiritu profesia a keda mesun obranan di ayera, awe i semper. Kada persona ku nan kabes ta aki den, nan ta kombertí segun e palabra, segun e konsehonan di spiritu profesia. Òf no ta bèrdat? E tempu por bira kon moderno ke ta. Si mi ta un hòmber i muher, mucha hòmber i mucha muher konsagrá, mi ta sigui e boluntat di Dios i mi ta keda den e liña ku Dios ke, pa gloria di Dios. Tin bia, na nos kuminiensia, ta kuminí bèrdat ku e tempu bira moderno pa nos bin ku nos práktikanan ku nos kier den e pueblo di Dios, keriendo ku Dios ta aseptá nan. Pa Dios aseptá nan, nos sigui bente Beibel i e spiritu di profesianan afó. Dios no ta aseptá e práktikanan aki. Hopi bia nos ta trese kambionan. Kaminda Dios a revelá bon kla kon nos mester bai, pasobra ta Dios ta na kontrol. No ta bèrdat? Anto nos tin ki keda bou di su mando, pa e ta na kontrol. Esnan ku ta bai pasa viktoriosamente den e tempu di tròbel aki, ta esnan ku ta someté totalmente na Dios, bou di su mando. Bou di su mando ta bou di su Palabra, segun e konsehonan di spiritu di profesia. Anto Dios ta sigui bisa nos, Sigui su tras, dor di e stat di dal mata, no wak nan ku duele ni spar nan tampoko. E ta duru, pero el a sosodé den pasado. E ta bai sosodé den nos den presente aki tambe. Mi rumannan, loke ku Dios ke ta nos arepentimiento i kombertimiento. Anto awe Dios ta sigui. E ta bisa, Mata tur hòmber bieu i yòn, mucha muhé, mucha chikitu i tur muhé, ma no mishi, ma no mishi ku ningun hende ku tin e marka, i bo tin ki kuminsá na mi santuario. Asina nan a kuminsá ku e ansianonan ku tabata ta dilanti di e tèmpel. Fafelu. Solamente esnan ku ta bai wòrdu di spar ta esnan ku tin e siñal, e marka. Ken ta esnan ku tin e siñal i e marka? Ta esnan ku ta ta suspirá i keha pa motibu di tur e abominashonnan ku ta tuma lugá. No ta bèrdat? Nan no ta di akuerdo ku nan. Mi ta dediká mi mes na Dios, mi ta mira kiko Dios ta bisa, pero tòg nos ta sigui praktiká otro kos. Praktikando otro kos, progresá tambe. Pero pa drenta eternidat, ta esnan ku ta someté na Dios su boluntat. Anto e tempu a yega, el a bisa, No wak nan ku duele. Danki Dios e ta den man di Dios mes. Pasobra e echo ku e ta den man di Dios mes, no tin ningun hende ku bisa, Señor, pero bo na mi oportunidat. Señor a duna nos sufisiente oportunidat. Anto awor mas ku nunka ku tempu ta serando, mi rumannan, nos mester ta mas serka di Dios. Laga kos kai, tene na Cristo. Mi ta usando un palabra, mi ta mi ta mi ta masha agradecido ke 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 sistema a sucede. Tur momento mi ta keda us'é. Pasobra hopi bia nos no ta consciente kiko ta biniendo. Nos no tin nodi di kai den spantu, den ansha, a menos ku bo laga man di Dios bai. Pasobra e Dios ku ta na control aki no tin niun poder riba dje. E momento di covid ku a drenta, mi ta yama Dios danki. Pasobra e bounan a komprondé ora e mundu uni den un liña kiko ta bai pasa. Mi rumannan, òrdu ta wòrdu duná i tur gobièrnu di mundu ta siguiendo mesun òrdu, no tin komprenshon ta e lei ku nan bisa te koi ta sosodé òf no ta bèrdat. Anto mi rumannan, ta bin bini un preshon riba hende ta parse ku nos libertat ta bai wòrdu pèrdí. Òf no ta bèrdat? Por kens mi ta papia? Anto diabel ta bin pa hinka bo bou di miedu, dor di ansha pa bo someté na podernan di outoridatnan en bes di someté na Dios. Nos mester ta mas obedesido na Dios ku na hende, respetando pero sirbiendo bou di temor di Dios. Dios promé, despues hende. Ora e disipelnan den pasado a wòrdu yená ku e spiritu di Dios, ora nan mester a enfrentá dilanti di e outoridatnan, e outoridatnan ku ta bai kontra di e Palabra di Dios, kontra di e boluntat di Dios, nan a para pa Dios. Nan a para pa Dios su Palabra. Dikon? Pasobra Dios promé ku hende. Anto nos ta yegando e tempu aki kaminda nos ta ban eksperensi'é e gran realidat aki. Señor ta yamando nos. Ta nos hala bin serka dje, mi rumannan. Stòp di biba pa komplasé hende, sino biba pa agradá Dios, i Dios ta pone bo sobresalí dilanti di hende. Anto e ta bisa nos, ora Señor su mandato a wòrdu duná i a bisa, El a kohe ansianonan. Ansianonan. Ku tur rèspèt, forsa. Dios duna kada un di boso forsa konosé Dios personalmente, konosé e Palabra i para pa loke ku e Palabra ta bisa, apesar ku nan ta bai kontra di bo, para pa loke ku Dios ta bisa. Pa mantené e iglesia den e liña ku Dios ke pa e ta. Tin ku nan ainda mi ta bisa nan ku ta hopi fafelo. Pero nos ta ban kana, nos ta ban wak te na unda nos ta bai yega kuné. Den e vishon di den e vishon aki ta wòrdu mustrá na e profeta Ezekiel e kastigu di Dios na e habitantenan di Jerusalèm pa nan pikánan teribel, kual ta wòrdu presentá den kapítulo ocho di Ezekiel. E pueblo di Dios práktikanan ku Dios no ta aprobá. Apesar ku Dios ta spièrta, nos ta sigui den e práktikanan. Mi rumannan, grasia ta bai sera. Mi no por bisa ki dia, ki ora, pero tur kos ta indiká ku e ta bai sera. Nos nos no ta tumando nota? E ta bai sera, mi rumannan. E mundu aki ta sigui desorayá bai pa mi sa pa kuantu tempu mas. Naturalesa mes ta papia, mustrando ku tin algu ta bai pasa. Nos no por sigui biba bou di e kos aki, mi rumannan. Hòmbernan ta filosofiando, papiando di tal manera, tratando na desviá hende su mente di tal manera komo si fuera pa nos pone nan konfiansa den nan, komo si fuera ku nan tin solushon pa e sistema di klima. E úniko ku por kontrolá naturalesa ta Dios. No tin hende ku por kontrol'é. Hende mester someté bou di e man di Dios, laga Dios hasi. Anto Dios ta sigui mustra nos. E profesia aki a wòrdu kumplí den aña 586 Promé ku Kristu, ora Babilonia a invadí Hudea i a destruí Jerusalèm, i mi rumannan, e ta bai ripití den nos tempu. I Dios a mustra nos. I a sosodé den e di seis aña, riba e di sinku dia di e di seis luna, miéntras mi tabata sinta den e kas i e ansianonan di Huda huntu, e ansianonan di Huda sintá mi dilanti, Ku ayanan e man di Señor Dios a kai riba mi, i sigui el ta bisa. E ora ei mi a wak i ata un figura di ku e aparensia di hende for di su hep bai abou e aparensia di kandela, i for di su hep bai ariba e aparensia di splendor, manera aparensia di metal ku ta lombra. E ta sigui bisa nos, I el a saka loke tabatin forma di un man i a kohe mi tene na mi kabei, na e kabei di mi kabes. I e spiritu a hisa mi entre tera i shelu, i den vishon di Dios el a hiba mi Jerusalèm. Mi rumannan, akinan mi ta tembla, pasobra e pueblo di Dios Mester ta un ehèmpel sumamente importante meimei di e mundu aki pa Dios. Anto el a kue el a hib'el na Jerusalèm, na entrada di e porta panòrt di e plenchi paden, kaminda e asiento di e ídolo di yalusheit ku ta proboká mi, ku ta proboká nan yalusei tabata ta. Siendo e pueblo di Dios tin un ídolo einan. Mi rumannan, un ta tur ku ta karga nòmber kristian ta kristian di kurason. Pero Señor ke pa nos tur ta di kurason. Señor ta yamando nos tur. Hesus a muri bai Kalvario pa nos tur. Hesus no ke pa ningun ser humano peresé bai pèrdí. E ke pa tur wòrdu salbá. Pero e problema ta sinta ku nos mes. E problema ta pasobra nos no ke entregá. Nos no ke someté. Pero Dios ta sigui papia. Dios ta sigui tolerá. Pero te na unda mi no sa. Ta yega kaminda. Dios ta un Dios di miserikòrdia. E ta un Dios di amor, e ta un Dios di hustisia. Anto ta yega kaminda ku e ta bai aktua, ku e ta yamando nos. Anto e ta mustra nos akinan, siendo ku e pueblo di Dios tin un ídolo di yaluseitenan. E ta sigui bisa na versíkulo kuater, I mi a mira e gloria di di e Dios di Israel tabata ayanan, manera e vishon ku mi a mira den sabana. E ora ei el a bisa mi, Yu di hende, hisa bo kara awor i wak den direkshon di nòrt. Asina mi a hisa mi kara wak den direkshon di nòrt i mira pa nòrt di e porta di e altar, e ídolo di yaluseit aki tabata ta pará na entrada. Dios no ta di akuerdo ku e ídolo di yaluseit aki. Anto mi a bai buska, Señor, kiko bo ke men di ku e ídolo di yaluseit? Kiko ke men e yaluseit ei? Anto ora mi bai den diksionario bíbliko, pa mi haña splikashon di esaki, e ta duna mi asina aki. Yalusei ta duna mi na e otro idiomanan, anto e ta bisa aktitut humano negativo pa ku otro òf otronan kousá pa miedu, falta di konfiansa, resentimientu pa nan ventahanan. Esei ke men di e yaluseit. Mi pregunta ta na bo awe mainta. Kisas esakinan ta dominá nos alma? Kisas esakinan ta dominá nos mentenan? Bo ta tratando bo ruman manera mester trat'el, manera Kristu ta trat'é? Òf bo ta laga e ídolo negativonan aki dominá bo mente? Esei puntra bo mes, pasobra bo sabi ken bo ta. Señor ke nos arepentimiento i nos kombertimiento. Anto Dios ta sigui konsientisá nos, E ta sigui mustra nos. Den Promé Korintionan tres, tres e ta bisa asina aki. Pasobra ainda boso ta karnal. Dikon e ta bisa asina? Pasobra komo ku ta eksistí envidia, pleitu i divishon entre boso, no ta no ta karnal? No ta karnal boso ta i no ta manera tur hende boso ta kana? Pregunta. Kisas esakinan ta dominando nos? Kisas esakinan nos problema? Mi rumannan, nos tur ta malu, nos niun no ta bon. Nos tur ta envidioso, nos tur ta egoismo, egoista. Nos tur ta malu. E úniko diferensia ta Kristu. Anto ora Kristu drenta den mi alma, e ta transformá mi. Anto ora e transformá mi, mi ta kue viktoria riba egoismo. Mi ta kue viktoria riba e práktikanan ku Dios no ta aprobá aki. Òf no ta bèrdat? Mas mi dediká na Dios, mas mi someté, bo mente ta wòrdu transformá pa glorifiká Dios unda parti ku bo bai. Esei ta e realidat. Anto esnan ku ta risibí e seyo di Dios ta esnan ku ta permití Dios transformá nan. Anto hopi bia nos no ke baha, nos no ke humiyá. Nos ta sigui den nos terkedat, progresando den nos terkedat, keriendo ku nos ta bai tin éksito. E éksito ta entrada pa shelu. Mi ta spera ku nos ta komprendiendo. Anto Dios ta sigui bisa nos awe mèrdia, Ora e pueblo aki Apesar ku Dios ta spièrta, a sigui riba nan kaminda. Pero tin algun ku ta suspirá i keha pa motibu di abominashonnan aki. Anto mi ke distochi ku un parti kòrtiku, pasobra tin hopi desviashonnan di e yunan di Dios meimei di e pueblo. Pa kousa di e tipo di práktikanan aki ku ta tuma lugar meimei di e pueblo, Hopi ta apartá di bai reuní apart. Dios no ke e kos ei. Pasobra e hòmber i e muhernan di Dios, ora nan mira e kosnan aki, kiko nan ta hasi? Sklama na Dios. Nan no ta sali bai. Nan ta keda aki, nan tin trabou spesial ku ta tumando lugar. E angel di Dios ta seya e personanan aki. Nan ta sklama na Dios pa Dios aktua. Pero tin algun di nos ta wòrdu engañá pa e enemigu, nan ta bandoná e pueblo bai reuní apart. Mi sa bai hasi kiko apart. E pueblo aki, ku tur su defisiensianan, ku tur su difikultatnan, e ta vense. Anto mi rumannan, mi ke dis duna un testimonio chikitu promé ku mi sigui akinan. Ora maña mi ku algun ku ta apartá, nan di ku mi Polonius, bin serka nos. Mi ruman di bia nos no ta pensa, nos no ta para analisá. Beibel a papia di dos kaminda, smal i anchu. Dios a papia di un pueblo ke tin su pueblo. Apesar di tur kos, su pueblo ta vense. E bagasnan ta bai, pero e trigo ta keda aki den. Anto ora nan di ku mi, Bin serka nos ben reni. Mi ruman, si nan yama mi pa bin papia, mi ta bai. Bo sa dikon mi ta bai papia? Pasobra mi tin e batuto den mi man. Mi ta yega duna loke ku Dios a duna sigui. A yega kaminda ku nan di ku mi, Polonius, mi tin mester di un pastor. Mi di kuné, Pastor pakiko? E di, Pasobra nos tin hende ku tiki wòrdu boutisá. Mi di kuné, Si. Dikon boso ta keda den e grupo efo? Si aki ta malu, e pastor djaki tambe mester ta malu tòg? Dikon bo ta buska e pastor djaki pa boutisá e alma? Boutis'é el e numa no. Tòg aki ta gobes tòg? Anto mi rumannan tin bia nos no ta pensa. Anto algun di nos ta lié pa desviá bai. Anto hopi bia nan ta ataká e difikultatnan ku tin meimei dje pueblo di Dios. Dios ta papia den su Palabra, Dios ta konsientisá nos, Dios ta yama nos na arepentimiento i kombertimentu. T'esei mester ta e liña ku mester tuma lugar, no separashon. Anto Dios ta sigui bisa nos akinan. El a bisa mi, Yu di hende, bo ta mira kiko nan ta hasi e abominashonnan grandi? E palabra abominashon, ora bo bai wak su nifikashon, e ta nifiká ku ta abominashon ta violashonnan di e kustumbernan i práktikanan dividamente instituí. E kas di Israel ta kometé akinan pa mi keda leu for di mi santuario? Ke men di tin práktikanan ku ta tuma lugar meimei dje pueblo di Dios ku Dios no ta aprobá. Pero Dios ta konsiente di esakinan. Pero Dios ta trese spièrtamentu tras spièrtamentu ta pa bira nos. Pero hopi bia nos no ke bira. Anto kiko e ta bisa nos akinan? E ta bisa, Ma tòg lo bo mira abominashonnan mas chikitu ainda, mas grandi. Ke men di, e hende ta asina tèrko, e ta haña spièrtamentu. Ken Polonius ta ku Polonius ta bin bisa mi nada? Polonius no ta nada. Ta Dios ta bisa. Ta Dios su palabra. Anto mi rumannan, nos ta atendiendo salbashon. Sea bo ta prepará pa eternidat òf pa destrukshon eterno, e desishon ta den bo man. Apesar di spèrtamentu, tòg nan ta sigui den nan práktikanan ku Dios no ta aprobá. Pero Dios ta konsiente di e realidat. Pasobra Dios tin su sinseronan meimei di e pueblo di Dios ku ta sklama pa motibu di e kosnan aki. Pero tin un trabou spesial ku ta tumando lugar, ku Dios ta seyando su sinseronan. I Dios ke pa bo tambe ta un di esnan seyá. Pero e desishon ta den bo propio man. Anto Dios ta sigui bisa, versíkulo shete, E ora ei el a hiba mi na entrada di e plenchi, i ora mi a wak, mira, un buraku den e muraya. I el a bisa mi, Yu di hende, awor koba den e muraya. I mi a koba den e muraya, i mira tabatin un entrada einan. Anto e ta sigui bisa, I el a bisa mi, Bai paden i mira e abominashonnan grandi ku nan ta kometé akinan. Anto mi a bai paden i a wak, i mira, tabatin tur sorto di bestia ku ta lastra i tur sorto di bestia i kosnan repugnante, i tur e ídolonan di e kas di Israel tabata grabá riba muraya tur rònt. Praktiká nan na sekreto, na skondí pa hende, pero no pa Dios. Bo sa ken bo ta? Ami sa ken mi ta. Dios sabi unda ke hiba nos. Ta p'esei ta permití su Palabra, ku ta e mesun Palabra ayera, awe i te den tur eternidat. Ta pa nos por drenta eternidat. Anto Dios ta sigui mustra nos. I tabatin 70 ansiano di e kas di Israel pará nan dilanti. I Jazanias, yu hòmber di Safan, pará meimei di nan, kada un di nan tabatin su weya pa sensia den su man, i holó dushi di un nubia di sensia tabata subi bai ariba. E orashonnan. Anto Dios a sigui mustra. E ora ei el a bisa mi, Yu di hende, bo ta mira kiko e ansianonan di e kas di Israel ta hasi den skuridat, kada hòmber den su kuarto di imágennan grabá? Pasobra nan ta bisa, Señor no ta mira nos, Señor a bandoná e tera. Kiko Dios ke mustra nos? Dios ta kontra mi rumannan di nos práktikanan no sinsero. Anto Dios ke pa nos apartá. E ta kuminsá fo'i ami. Dios su Palabra ta limpi. Dios ta papia ku nos pa prepará nos, mi rumannan. Hesus ta bai bin, e tempu ta sera. E kosnan ta birando hopi difísil. Tin un kos ku mi ta tembla, ma mira mi di mi di, yo laga no ta asina e realidat ta asi. Nan ta papia, mi no ta bai elaborá riba dje asi. Dje asuntu ku nan ta bai hasi ku asuntu di moneda digital aki. Dios yuda nos. Dios tene misericordia. Hopi hende ta bai draidor. Dios laga no ta asina. Dios laga tin husticia ta prevalece den e asuntunan aki. Dios yuda nos. Con serio. Tin cierto conan cu nan ta pone dilanti mi n'ke kere nan, pero mi ta bisa Señor no laga ta asina si. Pasobra hopi hende ta bai traidor. Dios ta bisa den Ezekiel ocho diestres, I el a bisa mi, Tog lo bo mira abominacionnan mas grandi ainda cu nan ta haci. Apesar cu Dios ta spierta, tog tin hende cu no ke bandona, cu no ke repenti. Nan ta sigui den nan practicanan abominabel. Anto Dios a bisa, Despues el a hiba mi na entrada di e porta pa nort di e kas di señor, i mira tabatin muhénan sintá ayanan ta yora Tamuz. En bes di nan yora pa adorá Dios, nan tabata yora Tamuz, ídolo. Anto Dios ta papia. I el a bisa mi, Bo ta mira esaki, yu di hende? Tòg lo bo mira abominashonnan mas grandi ainda ku esakinan. E ora ei el a hiba mi na e plenchi paden di e kas di señor, i mira, i mira, na entrada di e tèmpel di señor, entre e veranda i e altar, tabatin mas o ménos bintisinku hòmber ku nan lomba pa tèmpel di señor i ku nan kara den direkshon pariba, i nan tabata bùig te na suela kara pariba den direkshon di. Den direkshon di solo. Tin algun hende na meimei di nos. Señor yuda nos kada uno komprendé Su Palabra pa nos someté. Mi rumannan, tin algun hendenan, apesar den Jerusalèm, no ta tur ku ta aki den ta di nos. No ta tur ku ta aki den ta di nos. Pero bo no tin ki bringa ku nan si. Nos tin ki siña resa, siña sklama. Anto somet'é. Pasobra nan lomba ta pa e tèmpel, nan kara ta den direkshon di solo. Anto mi rumannan, e momentu ta yegando. Anto segun e tempu ta pèrta, e ta yegando riba nos, nos ta bai haña nos ku gran sorpresanan. Streanan ku tabata bria ta bai paga pa motibu dje preshon ku ta biniendo. Tur tempu nos a kere ku nan ta ku nos, pero ta resultá ku nan no ta ku nos. Anto e proménan ku ta bai kai ta e pueblo. Señor yuda nos. Bo por mira mi ta papia? Mi tambe mester di hopi orashon. Mi ta lesa, mi ta studia. Mi rumannan, kos ta bati mi, sí, kos ta bati nos tur. E echo ku mi ta papia esei ku mi alkansá kaba sí. Resa pa mi. Mi por sali afó basha bou. Pero laga nos resa pa otro pa sostené otro. E tempu no ta fásil, mi rumannan, pero mester papia, pasobra ta Dios ta bisa. Anto Dios ta bisa, Nos ta den terminá, nos ta bai terminá, anto no ku nos ta kaba. E ta bisa asina aki. I el a bisa mi, Bo ta mira esaki, yu di hende? Akaso no ta sufisiente ku e kas di Huda a kometé e abominashonnan ku nan ta hasi aki, ku nan ta yena e tera ku violensia tambe, i kada bes atrobe nan ta proboká mi na rabia? Sabiendo kiko Dios ta bisa, Sabiendo kon e kosnan mester bai, pero nos ke hasi nos mes kosnan. Anto mi ta probokando Dios. Si el a sosodé den pasado, akaso den nos tempu e ta bira otro? E Dios aki, akaso den nos tempu e ta birando otro, mi rumannan? No tòg. Pero nos no ke tende. Nos ke sigui dal bai. Mi rumannan, mi ke mira, no solamente mira kara di Dios, pasobra tur wowo lo bai mir'é. Pero esnan ku ta drenta eternidat, ta esnan ku a risibí e seyo di Dios. Anto mi rumannan, mi ke drenta eternidat. Mi ta kere ku bo tambe. Anto Dios ta bisa, E kas di Huda a kometé e abominashonnan ku nan ta hasi aki, ku nan ta yena e tera ku violensia tambe, i kada bes atrobe nan ta proboká mi na rabia, pasobra mira, nan ta pone e rama na nan nanishi. P'esei lo mi trata ku nan den furia, lo mi no wak nan ku duele ni spar nan tampoko, i maske nan grita na bos haltu den mi orea, tòg lo mi no skucha nan. E Dios di amor aki miserikòrdia. E shete último plaganan ta bai tin gritu duru. Ora grasia sera, mi rumannan, No tin oportunidat pa nos bira mas. Si tin un kos ku Beibel no ta revelá, ta e siera di grasia. Beibel no ta revel'é. Ta p'esei Beibel ta bisa, Awe ta e dia di salbashon. Ta p'esei ta papia kada momentu ku tin oportunidat di bisa bo, Awe ta e dia di salbashon. Pasobra mi no sa te aki ratu. Anto Dios ta yama nos. Dios ta yama nos pa nos bira hendenan, hòmbernan di Dios. Ban biba pa Dios, mi rumannan. Awor mas ku nunka den e tempu difísil aki. I Dios ta bisa, E kumplimentu pa nos dismira kiko a pasa akinan den pasado i den nos tempu, e shete último plaganan ku ta bai wòrdu di lòs pronto. Diabel ta bezig ta mandando su misilnan pa hasiendo hendenan malu. Mandando misilnan fuerte. Bosan sa dikon e ta hasié? Pasobra ta skibí ku diabel ta bai aparesé biniendo den gloria ku nunka bista humano no a mira, pa bin riba kara di tera aki, pa kana meskos ku Kristu a kana, pa hasi milagernan, pa retirá su spiritu di malesa, pa sana e hendenan, pero riba e yunan di desobedensia. Anto diabel a ta preparando e kaminda pasobra e ta bin promé ku Kristu bin. Anto mi rumannan, nos mester ta konsiente di esaki. Diabel sa ku su tempu ta kaba. E ta mantené e hendenan engañá. E úniko lus pa duna nos direkshon, Bo palabra ta un lampi pa mi pia, un lus riba mi kaminda. E úniko. Anto simpelmente someté. Stòp di defendé religion. Pasobra tin hopi di nos bon fanátiko. Para p'e Palabra di Dios. Awendia, e Palabra di Dios tin algun outoridatnan terenal ku ta bringando, mi sa ku nan a logra e kaba, kisas si, pa kambia Beibel. Pasobra nan di ku nan di Beibel ta ouderwets, antiguo. E tin ki bira moderno. Pero palabra di ken ta? Dios ta ouderwets? E palabra ta di Dios. Anto e podernan aki nos tin ki wak nan. Nos tin ki wak nan. Anto mi rumannan, tin palabranan ku ta drentando, ku ta kitando hopi di e kosnan di Dios. Dios ta konsiente. Señor di ai di esnan ku ta kita òf pone seka. Señor ta atendé ku nan. Loke ku tin awor aki, hasi uso di dje i someté na dje. E ta bisa nos pa nos, pa mi bai terminá den e forma ki ta bisa, E kumplimentu di e profesia aki ta relatá den Dos Krónikanan 36, 17 ku 16. P'esei el a lamta rei di e kaldeonan kontra nan, kendenan a mata e hòmbernan hóben ku spada den e kas di nan santuario. I no tabatin kompashon di e hòmber hóben, ni di e bírgen, e hende grandi ni di ni e ansiano. El a entregá nan tur den su man. E ora ei nan a kima e kas di Dios i a basha e muraya di Jerusalèm abou, a pega tur su edifisionan fortifiká na kandela i a destruí tur su artíkulonan di balor. Dikon e aktitut aki? Dikon Dios a permití e kos aki sosodé? Pasobra e yunan di Israel ta ta biba den desobedensia. Pero promé ku e momentu e huisio a yega, Señor a spièrta, El a konsientisá. E ta spièrta, E ta konsientisá. No ta bèrdat? Mesun kos ku awe. Promé ku e plaganan kuminsá kai, Na e promé i di dos plaga, nos komo pueblo di Dios ta bai realisá ku grasia a terminá. No laga esei mester ta e kaso. Laga nos ban resa pa otro, i no solamente resa, sino pidi Dios pa duna nos berdadero arepentimiento i kombertimentu, pa nos someté na Su boluntat. Tempu ta serando. Awe tardi Señor ta yamando Su yunan. Pa nos ban buta e obranan den e kasnan. Dios ta spera Su yunan masalmente awe tardi na iglesia. I promé ku nos ban terminá, nos ta ban hasi un palabra di oracion awe tardi, awe merdia, di konsagrashon. Tur ku a komprondé e spièrtamentu, ku ta dispuesto na konsagrá nan bida un bia mas na Dios, Mi ke pa bo lanta para. Mi ke pidi un di e ancianonan pasa dilanti. Asina nos por ban den un palabra di oracion di consagracion awe merdia. Mi rumannan, Jesus ta bai bin. Dios yuda kada un di nos pa nos ta prepará, pa nos por biba e evangelio. Un ansiano, Angie, di? No? Wow. Ok. Laga nos baha nos kabes, pa asina nos tin un palabra di orashon di konsagrashon. Nos Tata ku ta biba den alturanan di sielu, ku bo nòmber sea santifiká awor i pa tur eternidat. Awe mèrdia, Señor, mi ta duna danki na bo pa bo grasia, bo miserikòrdia ku bo tene riba nos. Danki un bia mas, Señor, bo a papia ku nos. Abo sabi kon bo a yega na kada kurason awe mèrdia. Yuda nos, Señor, pa nos kada unu por someté i entregá tur na Bo. Pa Bo Spiritu Santu, Señor, por haña kontrol di nos ser i di nos alma enteramente, pa nos bidanan por bira un bida guiá pa Bo Spiritu konstantemente. Nos sabi, Señor, ku e gran dia di Bo binida ta bai yega. Nos no sa ta ki ora ni ki dia, pero tur kos ta indiká, Señor, ku Bo ta bai drenta. Manera Bo a papia ku kada un di nos awe mèrdia, Señor, Bo sabi kon Bo a yega na nos korasonnan, Bo sabi kon Bo a toka, Bo sabi kon Bo ta yama. Pa nos por someté, Señor, pa nos por wòrdu formá i prepará. E tempu ta pèrta, e tempu ta sera, e tempu ta bira difísil. Kosnan no fásil, Señor, ta biniendo. Kosnan ku hende no a ni imaginá, Señor, ta bai tuma lugá riba kara di tera aki. Pero danki na Bo, Señor, ku Abo ta esun ku ta na kontròl, ku Bo tin, ku Bo ta tin e viktoria, Señor, riba tur e. Difikultatnan ku ta bin aki i bo yunan tambe lo sali viktorioso. Danki ku nos por tin bo, Señor. Yuda nos pa nos no bai den desobedensia kontra di bo, pa nos keda sometí na bo. Bendishoná bo iglesia aki na Montaña. I Tata Santu, ta yega momento ku nos ta bai separá for di otro, bai ku kada un di nos pa nos distinto kasnan. I e almanan, Señor, ku bo a trese awe mèrdia aki, almanan bishitante, laga bo Spiritu Santu sigui papia na nan alma, Señor, pa nos tur por ta kompletamente den bo mannan. Danki, Tata. Trese nos bèk awe tardi, pa nos por bai masalmente, Señor, den e kasnan, pa bai repartí e obranan di abo, Señor. P'asina Tata e almanan por risibí Bo Evangelio. Danki pa tur kos. Keda ku nos, huntu ku pordon di nos pikánan, den nòmber di Hesus.